Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hngongx mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc meih jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlaang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zinh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz yiem maiv goiv yienc, Ziouv laengz nyei nzunc-nzunc cuotv doic nzengc. Kungx Ziouv hnangv cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh, Yesu. Kungx Ziouv nyei njang haih ziux taux hmuangx nyei dorngx. Kungx Ziouv nyei guoqv yaac taux maanc gouv maanc doic. Kungx Ziouv nyei nziaamv haih nzaaux nzengc yietc zuiz, Yesu, Yesu. Meih yangh wuonv wuov dauh Ziouv, meih haih koi wuov dingc, Ziouv meih zanc-zanc yiem nitv fatv yie. Ziouv meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh nziaamv nzangc yie, Ziouv tengx ndaatv yie nyungc-nyungc youh nzauh, Yesu. Ziouv nyei mbuox dongh yie haih kaux duqv wuonv. Ziouv nyei waac benx nzung orn nyei hnyouv. Ziouv nyei qiex haih bun yie hnyouv baengh orn. Kungx Ziouv Yesu, Yesu. Ziouv zoux yungz maengc nyei hungh, Ziouv dorh yie nyei maengc, Ziouv dongh yie kaux duqv wuonv wuov dauh. Ziouv meih buangh nzengc njang-laangc, Ziouv siev maengc njoux yie, Ziouv meih tengx liuc leiz yie ziangh maengc, Yesu. Ziouv Giduc, yie nyei Njoux Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox. Meih dongh kaux duqv wuonv wuov dauh Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Meih yangh wuonv wuov dauh Ziouv, meih haih koi wuov dauh Ziouv, meih zanc-zanc yiem nitv fatv yie. Ziouv meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh nziaamv nzangc yie, Ziouv tengx ndaatv yie nyungc-nyungc youh nzauh, Yesu, Yesu, Yesu. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic oc, weic meih nyei en, Zaangc Diex, weic meih nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, za'gengh weic meih nyei nziaamv, Zaangc Diex. Yie cingx mbuo cingx daaih maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yiem naaiv baamh gen naaiv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Zaangc Diex, mv baac za'gengh jangx taux yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx haic, dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Ziouv Tin-Hungh aac. Meih se dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Zaangc Diex, nyungc-nyungc cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv yie mbuo laanh laanh zueiz jienv naaiv yie mbuo hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc cuotv daaih za'gengh yienc jienv mingh, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo mangc taux, Zaangc Diex, yietc nyungc dongh mv haih yienc, yietc nyungc dongh yie mbuo haih kaux duqv wuonv se Ziouv Tin-Hungh hnangv, Zaangc Diex. Meih dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh haic oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Zaangc Diex. Meih orn yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Meih bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, Zaangc Diex. Se gorngv hnangv yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ginv Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, naaiv se gengh benx longx haic yiem bun yie mbuo, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Gengh laengz zingh haic oc. Weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en meih nzie yie mbuo. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Dor-ziec haic oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Dor-ziec dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, and every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Ziouv Yesu, zoux Ziouv, Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih. Meih baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex faaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dongh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaamv-lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv faaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih mengh duqv meih. Buoqc zaangc naaiv mv zeiz daaih taux naaiv yietc dimv nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac yiem biauv mbuo ganh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo ganh ceng Tin-Hungh, mbuo ganh taaih Tin-Hungh liuz, mbuo daaih gapv zunv nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei hnyouv gengh haih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc naaiv eix leiz hnangv nor, buoqc zaangc naaiv weic zuqc Tin-Hungh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Zoux leiz nor, zoux leiz-baaix nor, hnangv nor mbuo daaih naaiv zoux leiz hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mv maaih haaix dauh horpc zuqc zoux leiz. Zinh ndaangc mbuo mienh oc, zinh ndaangc loz-hnoi sienx Tin-Hungh mienh nor gorngv ninh mbuo mingh zoux leiz nor. Mv baac ei Ging-Sou naaic mv maaih jiex gorngv maaih zoux benx leiz jauv. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo juangc jienv hnangv nor. Ih hnoi yie hoc-dauh yaac fih hnangv nyei oc. Yie gorngv taux naaiv hoc-dauh naaiv, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu maaih nyungc, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic nyei waac hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux mouz laanh lungh ndiev mienh naaic, ninh mbuo oix hiuv duqv nyungc. Ninh mbuo yaac oix hiuv duqv nyungc, oix hiuv duqv haaix dauh, oix hiuv duqv haaix norm dorngx zoux bun ninh mbuo a'hneiv oc. Ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo a'hneiv, haaix norm dorngx zoux bun ninh mbuo a'hneiv, haaix dauh mienh zoux bun ninh mbuo a'hneiv, haaix nyungc zoux bun ninh mbuo maaih orn-lorqc, maaih buangv hnyouv buangv eix. Mouz laanh mienh aah, maaih nyungc lorz yiem ninh mbuo hnyouv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih nyungc hnyouv oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem mbuo nyei hnyouv naaic maaih norm dorngx kungx nyei. Liuz naaic hnangv nor aqv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh nyei hnyouv naaic maaih kuotv tong. Maaih kuotv tong, yie mv zeiz gorngv dongh mbuo hnyouv dongh norm dorngx maaih kuotv tong nor mbuo haih daic nyei nyungc hnyouv naaiv. Mv baac dongh ndo jiex yiem mbuo hnyouv dongh mbuo ngorc jiex nyei. Cuotv liuz Yesu naaic mv haih dapv norm kuotv naaic, fapv jienv norm kuotv naaic mv haih ndipc bun mbuo oc, mv haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc, mv gunv gorngv mienh dorh haaix nyungc, mv gunv gorngv mienh dorh haaix dauh, dorh haaix norm dorngx daaih, mingh taux haaix norm dorngx nziaauc fai lorz haaix nyungc mienh fai oc, cuotv liuz maaih Yesu oc, ninh mbuo maengc yietc liuz kungx jienv. Corc gorngv ninh mbuo mv gaux, mv gaux, mv gaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo naaic ganh oc, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Mv joux waac naaic naaiv mouz laanh mienh oc, mv daan naaiv zuqc naaic hnangv, mv baac zuqc naaic maqc nyei zanc-zanc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem yie nyei maengc yie buatc cing nyei gorngv, mv daan gorngv kungx Yesu gaux, mv baac Yesu oix zuqc gaux bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic haih buangh ziex nyungc. Mbuo haih maaih baengc oc. Liemh zeih mbuo maaih baengc daaih zorc mv longx oc, Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo maaih mienh oc, nzuonx seix yiem mbuo hmuangv doic oc, buangh zuqc kouv naanc nzuonx seix jauv, Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo ndortv gong oc, mv maaih gong zoux oc, Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo nyei fu'jueiv butv baengc oc, mbuo hmuangv doic buangh zuqc sic oc, Yesu gaux bun mbuo fai oc? Zuqc mienv hoic mbuo oc, zuqc mienv ging borqc ziex nyungc nyei, Yesu gaux bun mbuo fai? Zuqc mienh hoic mbuo oc, Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv nor mbuo zuqc naaic taux nyei, yie buatc nor, hnangv yie gorngv nor, maaih buonc Janx nor, ninh mbuo douz zieqc nzengc ninh mbuo biauv mingh. Ninh mbuo zorqv yietc norm yienx an jienv ninh mbuo douz zieqc dorngx. Ninh gorngv, maaih Yesu maaih maengc gaux bun yie mbuo. Naaiv naaic taux mbuo ganh, zorqv mbuo nyungc-nyungc liemh zeih oc, mv maaih nzengc hnangv mbuo nyei laangz mbuo nyei saengv nor, douz zieqc nzengc oc, Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv mbuo zuqc naaic nyei, zanc-zanc zuqc naaic taux yiem mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor. Naaic taux naaiv, naaiv Yesu gaux bun mbuo fai? Haaix zanc maaih hnyouv haih jiez gorn cai Tin-Hungh oc, cai Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo yietv jiez gorn maaih hnyouv cai gorngv Yesu mv gaux nor, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie ganh nyei maengc nor, haaix zanc jiez gorn haih maaih hnyouv hnangv nor nor, yie koi Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih doqc ziouc buatc cing nyei gorngv Yesu gorngv oc, ninh se gaux bun mbuo. Ninh yaac oix zuqc gaux bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac jiez gorn oc, ceix mbuo nyei sienx fim bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gaux bun mbuo. Jiez gorn zorc mbuo nyei cai nyei jauv. Mv daan gorngv zorc cai hnangv oc. Ih hnoi yie naaic gaax mbuo, Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo nyei hoc-dauh oc, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc oc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc se mbuo hoc-dauh. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux da'juov yiemc. I kang Ging-Sou oc, nor yie doqc mbuo mangc jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Maaih Yesu maaih ziangh maengc. Maiv maaih Yesu maiv maaih ziangh maengc. Maaih Yesu gaux fai? Horpc zuqc maaih Yesu maaih nyungc-nyungc oc. Maaih Yesu nyei fuqv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux juov yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yie mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo maaih njang-laangc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo yaac hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc, zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih nyei en gengh longx haic. Weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo gengh duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih siang-maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo tin-dorngh maaih buangv nyei maengc nyei naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Yie mbuo naaic gaax yie mbuo ganh, yie mbuo horpc zuqc naaic maac nyei, maaih Yesu gaux bun yie mbuo fai? Maaih camv nyei ninh mbuo mv zaah taux fai? Maaih camv nyei ninh mbuo mv hnamv taux fai? Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac mienh, ninh mbuo zuqc maaih norm ziangh hoc, maaih norm qangx zuqc hnamv taux naaic. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu gaux bun ninh mbuo fai? Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc naaiv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei jiex nzengc. Liemh zeih nqimh m'zing hnangv zungv haih jiex nzengc nyei. Mv baac yie mbuo maaih Yesu naaic, yietc liuz maiv haih ndortv, yietc liuz maiv haih zitc. Mv maaih haaix dauh haih camv duqv cuotv, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv, mv maaih haaix nyungc, mv gunv douz yaac mv haih buov mv taux, janx-zaqc mv haih nimc mv taux. Weic zuqc yie mbuo maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo haiz nyei ih hnoi, mv daaih gorngv koi yie mbuo hnyouv gaengh, mv baac dorh yie mbuo haiz nyei daaih bieqc dapv jienv yie mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx, bun yie mbuo ganh dau yie mbuo ganh, yiem yie mbuo hnyouv naaic maaih Yesu gaux bun yie mbuo fai? Horpc zuqc gaux yaac zuqc gaux aqv bun yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Douz zieqc jienv mbuo nyei laangz orqc, mbuo buatc taux mv guaax douz aav lamh daic aqv. Liuz siang-douz aengx zieqc jienv. Liuz maaih deix mienh gorngv, O, mbuo naaiv kungx haiz meih gorngv taux douz nyei jauv orqc. Dorh douz daaih beiv taux ziex nyungc nyei. Yie longc douz njaaux taux mbuo nyei mbietc hnangv, diemv jienv deic nyuoqc douz nor orqc. Douz naaic gunv jienv nyei douz nor zouv hnaangx, mv gunv nyei douz nor zieqc mbuo nyei laangz. Ndaangc mbuo nyei mbietc nor, se gorngv mbuo gunv jienv mbuo nyei mbietc nor gorngv waac orn mienh, gorngv waac tengx mienh, gorngv waac nunz mienh, kuinx mienh. Mv gunv jienv nyei mbietc nor gorngv waac-huv, gorngv ziex nyungc waaic sic hnangv douz zieqc laangz nor. Mbuo buatc taux naaic yie longc douz hnangv naaiv gorngv, yie yaac dorh douz daaih zoux ziex nyungc nyei waac-fangx waac-beiv orqc. Mbuo buatc taux dorh waac zoux daaih benx waac-fangx, dorh daaih benx waac-beiv. Se gorngv douz zieqc taux laangz, zieqc zuqc meih mbuo nyei biauv orqc. Yie naaic taux mbuo, ih hnoi nyei yie naaic taux mbuo waac. Se gorngv douz zieqc taux laangz, zieqc taux mbuo nyei biauv, mv baac mbuo bueix jienv njormh. Doix zuqc lungh muonz zanc orqc, douz zieqc taux laangz, zieqc taux mbuo biauv, mv baac mbuo bueix jienv njormh, mbuo corc mv mengh baeqc nyei. Maaih dauh mienh orqc, guangc jienv ninh nyei maengc, siev jienv ninh nyei maengc, tiux bieqc mbuo gaeqv biauv mingh, ndiqv mbuo gaengh mbaang nzengc daaih, bieqc mbuo mingh, douz congx jienv mbuo zungv haih jiez sin aqv. Hopv jienv mbuo orqc, hopv jienv mbuo, douz zungv zieqc jienv mbuo biauv, hopv jienv mbuo orqc, tiux cuotv daaih. Ninh mv daan njoux meih cuotv daaih, douz zieqc nzengc meih biauv mienh, meih mv maaih biauv yiem. Ninh gorngv, Yie korv-lienh haic meih. Mv daan gorngv yie njoux meih cuotv biauv daaih, yie bun meih caux yie juangc biauv yiem. Mv daan korv-lienh gorngv douz zieqc nzengc nyungc meih aqv, yie yaac mv maaih fu'jueiv, yie hopv meih daaih zoux nyei fu'jueiv. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc orqc, mv daan ninh njoux meih cuotv douz daaih, ninh hopv meih benx meih fu'jueiv, bun nyungc-nyungc dongh meih qiemx zuqc meih longc nyei, meih qiemx zuqc nyei bun ninh, weic zuqc nyungc-nyungc meih maaih nyei zieqc nzengc aqv. Mbuoqc naaiv zungv gaux orqc. Mbuoqc naaiv zungv gaux, ninh zungv zoux nyungc-nyungc dongh ninh haih zoux nyei weic meih, zungv laengz siev ninh nyei maengc weic meih. Mv baac se gorngv orqc meih maaih qangx, se gorngv meih duqv qangx orqc, haih dorng zuangx, haih souv jienv zuangx mienh nza'hmien, gorngv taux dongh wuov dauh mienh, dongh njoux meih maengc nyei mienh, meih hnangv nor gorngv, meih hnangv nor gorngv mbuox mienh, meih laengz zingh ninh bun hopv meih zoux ninh fu'jueiv, meih laengz zingh ninh bun biauv yiem. M'deix naaiv horpc zuqc laengz zingh nzengc, laengz zingh ninh tor meih mingh naaiv mingh wuov. Mv baac gauh jienv jiex orqc, meih oix zuqc laengz zingh ninh weic zuqc ninh njoux meih nyei maengc. Se gorngv ninh mv njoux meih maengc cuotv daaih nor, mv gunv ninh hopv meih yaac maiv lamh longc, mv gunv ninh bun ga'naaiv meih yaac maiv lamh longc, mv gunv ninh bun biauv meih yiem yaac maiv lamh longc, weic zuqc meih maengc dangx mi'aqv, weic zuqc meih maaih maengc orqc, ninh njoux meih maengc naaic, nyungc-nyungc jienv jiex jiez gorn naaic yiem naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh maaiz ga'naaiv naaic longx nyei lorqc, ninh bun ga'naaiv meih naaic longx nyei lorqc, ninh siev ninh maengc longx lorqc, mv baac weic zuqc ninh njoux meih maengc daaih. Se gorngv ninh mv njoux meih maengc cuotv douz, meih maiv haih duqv yietc nyungc dongh ninh bun nyei. Se gorngv orqc, mv maaih Yesu siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih weic njoux meih nyei maengc orqc, ih zanc meih maaih nyei nyungc-nyungc naaic maiv lamh longc. Mv baac weic zuqc ninh njoux meih nyei maengc daaih orqc, meih se daaih maaih ninh, meih se daaih maaih nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo mv maaih maengc nor, mv maaih yietc nyungc jienv. Hnangv dauh mienh nor, zorqv ninh mv maaih maengc, ninh douz zieqc ninh daic mi'aqv nor, ninh maaih haaix nyungc mv jienv mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh maaih orqc, ninh maaih maengc duqv njoux cuotv daaih nyungc-nyungc jienv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih Yesu da'yietv nyungc orqc, maaih lamh hnamv. Weic zuqc haaix nyungc maaih Yesu maaih nyungc-nyungc orqc? Yiem mbuo nyei maengc haaix dauh gorngv yie maiv lamh hnamv dorngx orqc, mbuo maaih Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih lamh hnamv dorngx. weic mbuo duqv njoux nyei mienh, weic zuqc njoux en mbuo gengh maaih lamh hnamv. Bide ninh hnangv naaiv gorngv oc, mouz laanh mienh sienx Yesu mienh oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng. Yie se gorngv daaih naaiv naaic mbuo daaih ceng Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz daaih zoux leiz. Se gorngv mbuo daaih zoux leiz mienh, corc mv gaengh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo hnangv diuh nzung nor, Yesu se zoux haaix nyungc oc? Yesu zoux Ziouv, hnangv ninh zoux mbuo Ziouv nyei fai? Naaiv naaic camv nyei oc. Maaih deix ninh mbuo hnamv daaih gorngv, o, mbuo mingh zoux leiz hnangv. Mbuo buoqc zaangc naaic benx maengc nyei mouz deic, norm-norm ziangh hoc zanc-zanc mbuo haih buoqc zaangc. Yiem biauv, yiem buoqc zaangc dorngx, yiem zoux gong dorngx, haaix ndau baac mbuo haih buoqc zaangc nzengc. Buoqc zaangc nyei mienh naaic, yiem norm dorngx dorngx haih buoqc zaangc, weic zuqc mbuo ziangh mbuo nyei maengc weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor mingh mbatc mbiauz hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv, mbuo jangx taux Tin-Hungh, mbuo ceng Tin-Hungh oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic zingx oc, yiem naaic mbatc mbiauz coc mbuo zungv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh lomc oc, mbuo mingh buonv orv oc, mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zoux gong dorngx mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv fai nyungc-nyungc mbuo zoux bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mv gunv mbuo zoux nyei, mbuo zoux daaih mv zeiz bun gong-ziouv mangc, mv baac zoux daaih weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv maaih yietc nyungc oc. Se gorngv yie gorngv taux naaiv, se gorngv Yesu mv njoux mbuo oc, Yesu mv njoux mbuo, Yesu mv njoux mbuo cuotv douz daaih, Yesu mv njoux mbuo cuotv yietc liuz mv daic nyei douz, se deic nyuoqc nyei douz oc, mv maaih yietc nyungc ih zanc mbuo zoux naaic maaih lamh longc. Mv baac weic zuqc Yesu ninh njoux mbuo cuotv douz aqv, yietc liuz mv daic nyei douz, deic nyuoqc nyei douz oc. Weic naaic mbuo nyei maengc gengh nyungc-nyungc maaih lamh longc, fai gorngv maaih lamh hnamv dorngx. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc naaic hnangv nor, maaih Yesu maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv douz ziec biauv mienh nor, mv njoux cuotv ninh daic mi'aqv nor, mv gunv haaix nyungc baac ninh duqv maiv lamh longc aqv. Mienh mv zuqc bun haaix nyungc ninh aqv. Fih hnangv nyei oc, Yesu mv njoux mbuo cuotv daaih nor, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc jienv oc. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc, weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih bun mbuo kaux ninh duqv siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei laangz oc, mborqv douz janx daic. Maaih dauh ninh daic oc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh nyei gong oc, douz daaih douz daaih mingh mbuox mienh biaux oc, mingh jienv mingh aqv, domh nziaaux zunc bieqc ninh nyei gu'nyuoz mingh oc. Bieqc gu'nyuoz ninh, ninh yiem jienv cie gu'nyuoz liuz, domh nziaaux zunc daaih weih gormx nzengc ninh aqv, mv haih biaux, ninh zuqc daic aqv. Nyungc-nyungc yuqc nzengc ninh cie oc. M'dauh daic douz cetv wuov dauh hnangv nor douz daaih, m'daaih mv haih biaux mv nduqc aqv, weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh oix njoux mienh. Hnangv mbuo gorngv nor, hnangv nor, hnamv taux ganh nzengc mienh buonc nor, douz zieqc ziouc naaic mbuo hnangv nor zuqc mbuox mienh biaux. Ninh mv zeiz oc, ninh nyei gong ninh mv zeiz hnamv taux ninh ganh nzengc mienh buonc. Douz zieqc oix zuqc mbuox laangz zorng mienh biaux, bun mienh mv zuqc daic. Naaiv mbuo buatc Yesu zoux nyei gong hnangv nor, mbuo yietc zungv hungx jienv mingh ndortv douz yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Mv baac Yesu ninh gorngv, yie zuqc mingh njoux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hnangv wuom nor yietc zungv ndortv jienv wuov, mbuo buatc ndortv jienv nor yietc liuz mv daic douz-koiv aqv. Yie zuqc mingh njoux. Yesu daaih njoux oc. Yesu zoi ga'naaiv daaih bun mbuo kuangx njoux mbuo, bun mbuo haih zipv jienv ninh ga'naaiv kuangx tor mbuo cuotv. Naaiv daaih gorngv douz hnangv, mbuo buatc aqv, maaih ziex dauh ninh mbuo ndortv wuov wuom oc, mv baac ndortv wuov wuom maaih jienv wuom ndortv mbaengx nyei dorngx wuov. Mbuo buatc mienh yiem ga'hlen oc, zoi ga'naaiv mingh kuangx jienv bun meih oc, maaih hlang maaih ga'naaiv mbeu zoi bun meih. Meih oix duqv njoux meih zipv jienv ninh ga'naaiv mbeu nor, ninh baeng jienv meih cuotv. Mienh zoi daaih bun meih, meih mv zipv nor, meih daaih torngx jienv cuotv ndiev ndortv mbaengx daic aqv. Naaiv naaic fangx bun mbuo hnangv nor mangc taux nyei. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx naaic weic Yesu zoux nyei gong. Maaih Yesu naaic mbuo sai maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu naaic za'gengh maaih lamh hnamv dorngx weic mbuo kaux Yesu fai sienx Yesu, mbuo za'gengh horpc zuqc ceng Zaangc Diex nyei en-zingh. Jiex gorngv mbuox mbuo nor, mbuo bueix jienv biauv, maaih dauh mienh oc, douz zieqc laangz taux mbuo biauv aqv, mbuo corc njormh jienv, mienh daaih ndiqv mbuo gaengh, hopv jienv mbuo cuotv oc, douz-sioux congx jienv hopv mbuo cuotv liuz nor, mbuo haaix nor gorngv laengz zingh ninh? Naaiv naaic hnangv nor, Yesu hnangv nor njoux mbuo, mbuo hnangv nor zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv nor ceng, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc ceng Zaangc Diex nyei en. Mv daan mbuo zuqc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv siang-maengc, duqv buangv nyei maengc oc. Yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic mbuo gengh zuqc ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Weic naaiv oc, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic benx buoqc zaangc nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic benx buoqc zaangc mienh weic zuqc ninh mbuo hnyouv ninh mbuo zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh njoux mbuo oc, mbuo hnamv taux Tin-Hungh njoux mbuo cuotv mv norm douz-koiv daaih. Mbuo zuqc jangx longx daaih, zorqv mbuo zaah taux deic nyuoqc nor, mv norm douz naaiv mv lauh daic aqv, daic duqv 80 gouv mi'aqv oc. Mv kang domh douz naaiv daic duqv 80 gouv aqv. Mv lauh ninh mborqv daic aqv oc. Mv kang douz naaiv yietv zieqc zuqc mienh naaiv, mienh za'naaic daic wuov zanc mi'aqv. Mv baac yiem deic nyuoqc nyei douz naaic yietc liuz mv daic nyei douz-koiv oc. Haaix dauh yiem wuov nyei mienh yaac mv daic nyei mienh zuqc buov. Ninh gorngv oc, meih hnamv gaax maah oc, wuov dauh butv-zoih mienh ndortv deic nyuoqc mingh, ninh gorngv, O, yie douz buov mbietc nqaai gau, tov meih zorqv diemv wuom daaih ndiepv nyei mbietc maah. Mv baac gorngv zaih mi'aqv, meih maaih jienv daaih domh koiv dangv jienv haih, mv maaih dauh tengx meih, mv maaih dauh njoux meih, meih ndortv deic nyuoqc naaic. Weic naaiv mbuo buatc oc, mv maaih dauh njoux aqv. Qiex dangx wuov zanc mv maaih dauh tengx nyungc meih aqv. Mv gunv mienh ndongc haaix zoux baac hnangv nor. Yietc liuz nyei maengc mv daan hnangv oc, mbuo mv daan gorngv maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong oc, weic Yesu zoux Ziouv hnangv, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo jangx jienv oc, mv daan gorngv mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong, mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu oc. Maaih lamh hnamv yiem njoux en. Mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nqaai aqv, naaiv naaic Janx nyei waac, mv joux waac hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic hnangv mbuo nyei laangz nor, mv maaih mbiungc daaih, miev nqaai gorngv nqoi yangh nyei, haaix nyungc nqaai nzengc aqv. Mv baac liuz maaih gorngv mbiungc yietv njiec zuqc orqc, liuz buatc haaix nyungc za'naaic nyiemz nzengc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic nqaai jienv mingh, daic jienv mingh. Mv baac corc mbuo maaih Yesu orqc, yietv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nor, hnangv jangx maaih guaax wuom yietv njiec daaih nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh nyiemz orqc, aengx maeng orqc, mv nqaai jienv mingh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, maaih Yesu, maaih lamh hnamv nyei eix leiz naaic hnangv naaiv aqv. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih lamh hnamv naaic hnangv nor, maaih lamh hnamv joux waac eix leiz naaic, nqaai nor maiv lamh hnamv aqv orqc. Mv baac aengx nangh daaih nor maaih lamh hnamv aqv. Yie sienx gorngv mbuo zuangx miev nyei mienh mbuo buatc lorqc, mbuo nyei biauv aqv, miev yuoqv daaih nqaai nzengc lorqc, mbuo fuqv wuom camv deix camv deix nor orqc. Nyei wuom orqc, yie nyei biauv yie gorngv, o, ih hnyangx ga'sie wuom jaaix. Ih hnyangx gengh laengz gorngv zingh Tin-Hungh nyei miev maeng gorngv naaic, yie gorngv jienv zaux mun daaih mv zuqc fuqv wuom, miev maeng gorngv nor. Maanc toix yie mv hiuv duqv orqc, mv hiuv duqv zoux hnyouv nyei. Nyei biauv nyei nqa'haav nqaang maaih diuh domh ndiangx-zungh cuotv daaih, yie mv hiuv duqv, zaux mun daaih mv mangc. Haaix zanc buatc nyei miev, buatc nyei ndiangx maeng gorngv yie nqa'haav nqaang yie daaih hei gorqv. Liuz yie corc laaic duqv gorngv janx nyei wuom daaih fuqv nyei dorngx nor, buatc janx nyei nqa'haav nqaang yiem buangv nzengc, buatc nyei dorngx yiem buangv nzengc, ziex nzunc buatc nie cuotv daaih mv hiuv duqv. Maaih hnoi yie mingh mangc, o, jiex daaih norm buoqc zaangc liuz nzuonx biauv buatc wuom cuotv ga'ndiev ndorngh nzengc, laaic duqv gorngv janx bungx ninh mbuo nyei jacuzzi njiec daaih. Yie mangc zorc yietc kang liuz laaic gorngv duqv zorc longx mi'aqv. Liuz mv mangc da'nyeic hnoi aengx buatc wuom cuotv daaih ndorngh ndorngh nyei orqc. Mingh mangc aqv, ndiangx-nzungh gongx zuqc naaic paaiv cuotv daaih, wuom daaih cuotv mv dingh loh, cuotv daaih nqa'haav nqaang daaih miev maeng gorx, cuotv mv daan maeng gorx, caaiv maaih wuom baamc ndorngh nyei. Liuz wuov nzunc zorc nzengc deix dorngx mbenc gorngv, o, gengh mv deix wuom ih hnyangx naaic longx nor. Yie mv hiuv duqv nor zoux heuc janx, yie gorngv, o, yie mv zeiz baac bungx wuom, wuom nor jaaix gorngv mv fungc aqv. Mv baac tov mbuo mangc gaax korv-lienh deix fai orqc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic mbuo mangc orqc, wuom cuotv daaih zoux bun deix miev maeng gorngv mv fungc aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nyutc yuoqv daaih orqc, baamh gen maaih ziex nyungc bun mbuo maengc nqaai jienv mingh. Mv baac zuov taux Yesu bun mbuo nyei nyiemz daaih orqc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, maaih Yesu maaih lamh hnamv daaih orqc. Mienh naaic mv maaih lamh hnamv nor, mv gunv maaih nyungc-nyungc mv baac ninh mbuo maengc nqaai jienv njiec. Maaih lamh hnamv nyei mienh naaic mv gunv gorngv mbuo buatc mv maaih nyungc yiem ninh mbuo maengc orqc, mv baac ninh mbuo maengc ninh mbuo hnyouv naaic nyiemz jienv faaux. Maaih Yesu naaic hnangv nor mbuo buatc taux naaic, yiem naaiv naaic mbuo buatc nyungc baav ndiangx naaic mbuo buatc orqc, mv nyungc ndiangx naaiv yietc liuz maeng nor, mv nyungc ndiangx mbuo buatc orqc, mbuo hnamv zaaic nyei, haaix nyungc buatc ndiangx-normh ndortv nzengc aqv, mv nyungc ndiangx naaiv buatc yietc liuz ndiangx-normh maeng nyei orqc. Naaic hnangv nor nyei, maaih wuom yungz jienv, maaih Yesu maaih lamh hnamv weic zuqc hnyouv haih siou maiv maaih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siouc jienv wuov, siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc bun mbuo orqc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix yiemc, baamh gen orqc, nyungc-nyungc haih mietc. Mbuo muangx longx orqc, baamh gen orqc, nyungc-nyungc haih mietc, nyungc-nyungc haih huv, nyungc-nyungc haih zitc, maiv haih yietc liuz yiem. Mv baac mbuo mangc orqc, mangc douz buov nor mbuo buatc qui nzengc. Ging-Sou ninh gorngv jiem orqc, jiem nyaanh naaic, buov liuz nor yuqc nzengc. Mv baac naaiv yie hoqc taux naaiv maaih nyungc gengh mbuoqc horngh gorngv jiem nyaanh naaic, buov orqc, gorngv jiem zorqv zuqc sinx. Jiem naaic maaih jaa sinx orqc, jaa zitc. Jaa sinx naaic weic zuqc nor jiem nqaiv cuotv nzengc mingh orqc, jiem naaic jaa zitc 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 jienv mingh. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic nduqc nyungc naaic, beiv taux sinx naaic nduqc nyungc ganh nyungc naaic, mbuo mangc longx naaiv Ging-Sou nyei waac orqc, nduqc nyungc ganh nyungc naaic, sienx fim naaic jaa sinx jaa wuonv. Jiem nyaanh orqc, jaa sinx jaa zitc. Mv baac sienx fim naaic jaa sinx jaa wuonv. Mbuo naaiv mbuo buatc jiem nyaanh douz yaac haih buov duqv qui nzengc orqc, buov duqv zieqc nzengc. Maaih dauh mienh ninh gorngv, yie lorz mv duqv hnyouv baac nyei gux bun norm mbu'ndongx nzaeng, yie daaih benx diamond wuov nyungc mbu'ndongx nzaeng orqc. Nyungc ga'naaiv jiem-buv baeqc naaic, bun daaih ninh gorngv, nyungc jiem-buv baeqc naaic ga'sie buov daaih mbaaix mi'aqv loh. Yie gorngv naaic diamond haih mbaaix nyei. Ninh gorngv diamond mv baac douz zieqc haih mbaaix nyei. Douz naaic 2000 orqc, ninh hitv naaic yuoqv gorn nyei, zieqc mbaaix nzengc, biauv naaiv daaih buov waaic nzengc mi'aqv lorqc. Mv baac ninh diamond zorqv buov duqv waaic nyei, mv baac Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh nyei naaic, mv haih maaih haaix nyungc beiv, mv maaih zitc nyei dorngx orqc. Mv haih ndortv jaax-zinh. Jiem haih zitc, haih ndortv jaax-zinh nyei orqc. Mbuo maaih deix mienh laaic gorngv maaih jiem nor, maaih nyaanh nor, mbuo maaih deix faaux maaih deix njiec haih ndortv jaax-zinh. Mv baac mbuo buatc orqc, dongh Tin-Hungh siou jienv bun mbuo nyei orqc, mv haih ndortv jaax-zinh, mv haih piatv, mv haih bun dorngc. Tin-Hungh mv goiv bun dorngc zingh nyeic ganh dauh mienh. Orqc, naaiv mbuo mangc taux nyei hnangv nor yaac mv maaih jaav nyei jauv. Mbuo naaiv norm sin orqc, daic jienv mingh. Yiem tin-dorngh duqv nyei sin naaic za'gengh maiv haih daic. Naaiv naaic mbuo mangc taux fangx hnangv nor nyei, mbuo norm sin aah, butv jienv baengc daic jienv mingh, ih hnoi ih hnoi daic jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh orqc, ninh bun nyei siang-sin yiem tin-dorngh naaic yietc liuz mv daic. Baulo ninh hnangv gorngv, mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih dauh dauh. Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih orqc. Liuz nor bun benx dauh dauh bun mbuo zoux nyungc zeiv orqc, mbuo daic mingh mbuo yaac duqv nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc. Maaih deix gorngv yie daic liuz ziangx mi'aqv orqc, mbuo doqc Ging-Sou mienh mv zeiz hnangv nor. Meih daic liuz mv zuqc liuc leiz longx loh, mv zeiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv mv norm sin naaiv mbuo biopv njiec mingh orqc. Mv norm sin naaiv dih hnoi ninh aengx nangh daaih. Weic zuqc Tin-Hungh bun nangh daaih, weic zuqc ih zanc naaiv hoc meih qiex dangx nor, meih lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem orqc, meih sin biopv njiec ndau hnangv. Mv baac dih hnoi Tin-Hungh daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, meih sin aengx nangh daaih, meih lingh wuonh caux jienv Yesu daaih aengx gapv meih sin nzunc orqc. Ziangh jienv yiem mienh naaiv duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Mbuo doqc orqc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang. Naaiv naaic mengh gorngv zungv mbuo doqc Ging-Sou naaic mv zeiz goiv zoux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv buov orqc. Buov naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc buov naaic dingc zuiz hnangv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mv maaih eix leiz gorngv corc meih yiem jienv biauv douz zieqc meih daic nor meih mv duqv njoux, mv zeiz. Corc meih yiem jienv biauv douz zieqc meih daic nor meih duqv njoux nyei. Zuqc douz buov nor meih daic duqv njoux nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh meih daic liuz nor meih mv buov orqc. Weic zuqc mbuo mangc orqc, yiem So^ndom Gomorrah Tin-Hungh longc douz buov. Aa^gen orqc, ninh zoux zaqc liuz Tin-Hungh mienh zong ninh daic longc douz buov. Yiem wuov deic nyuoqc orqc, mbuo zuqc longc douz buov. Buov naaic nzunc nzunc naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv dingc zuiz hnangv orqc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv buov. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo zuqc mangc taux Ging-Sou nyei eix leiz njaaux taux mbuo liuz mbuo hnangv nor ziangh nyei, mbuo zoux nyei ganh nyungc. Zaangc zienh nyei mienh naaic ninh mbuo buov orqc. Mv baac mbuo zaangc Ziouv nyei mienh naaic mbuo mv buov, weic zuqc mv norm sin naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux orqc. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo mangc taux maaih Yesu naaic maaih lamh hnamv orqc, weic zuqc Tin-Hungh liouh jienv jaaix nyei ga'naaiv bun mbuo. Mbuo mv norm sin hnangv yie gorngv nor, daic jienv mingh. Mv baac dongh wuov norm sin mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh naaic, yietc liuz mv daic nyei sin. Maaih deix mienh gorngv, ih zanc naaiv hoc mbuo daic mbuo duqv siang-sin orqc, mv gaengh orqc, mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh mbuo nyei sin njiec ga'ndiev ndau fih hnangv. Mv baac duqv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo norm sin aengx nangh daaih. Corc mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo buatc lorqc, dongh norm ziangh hoc mbuo sai duqv siang-sin. Hnangv nor mbuo sai hiuv duqv gorngv, o, naaiv hoc meih duqv siang-sin mv zeiz orqc. Daic ziangh hoc mv gaengh, daic ziangh hoc meih lingh wuonh duqv caux Yesu yiem. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orqc, orn-lorqc nyei huingx nor, jangx duqv jien-zaqc wuov orqc, yiem jien-zaqc jaax wuov, ninh sin oix zuqc ndortv, zuqc mingh dorh mingh zangx orqc, zuqc daic orqc. Mv baac ninh lingh wuonh duqv caux Yesu yiem nor, ninh gorngv mbuo buatc taux orqc. Liuz mbuo buatc taux wuov dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv orqc, ninh mbuo i dauh daic mingh, ninh mbuo sin yietc dauh zungv biopv, i dauh zungv biopv jienv nyei orqc. Mv baac maaih dauh nyei lingh wuonh mingh ndortv deic nyuoqc, maaih dauh nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh, fin-mienh dorh mingh mi'aqv orqc. Mbuo buatc nyei orqc, lingh wuonh mingh nyei dorngx naaic i norm dorngx hnangv. Mv baac mbuo nyei sin duqv siang-sin naaic caux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux maaih Yesu maaih qaqv caux hatc maaz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc orqc. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh orqc, maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo, beu jienv mbuo. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, yie gorngv maaih Yesu maaih lamh hnamv dorngx, maaih Yesu orqc maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc orqc, mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, yiem mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, liuz taux Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, yiem naaic mbu'ndongx naaic Tin-Hungh zanc-zanc beu jienv mbuo, ninh nyei domh qaqv domh hatc maaz beu jienv mbuo. Yiem Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'faam zaang da'faam yiemc Baulo ninh gorngv, mv baac Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix tengx meih mbuo nyei, tengx meih mbuo maaih qaqv yaac beu jienv maiv bun hiaang orqv wuov dauh daaih hoic meih mbuo. Mbuo buatc Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang orqc, Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo mv bun maaih haaix nyungc waaic sic. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv, ninh zoqc yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 19 yiemc gorngv, kuv mienh buangh kuonx naanc camv nyei, mv baac Ziouv njoux ninh biaux ndutv nzengc. Hnangv nor mbuo zuqc zoux kuv mienh orqc. Kuv mienh haaix nyungc mienh orqc? Hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Hnangv nor nyei mbuo buatc taux buangh zuqc kouv naanc camv nyei. Tin-Hungh mv laengz jienv orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo sienx ninh Tin-Hungh mv zuqc buangh zuqc kouv naanc lorqc, mv zeiz orqc. Mv daan hnangv, corc doix-dekc taux naaic, sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh, zorqv zuqc mienh zoux ging-borqc, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv ging-borqc, buangh zuqc kouv naanc aqv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mouz laanh buangh zuqc. Maaih deix mienh mbuo naaic gaax, o, douz zieqc naaiv, sienx Tin-Hungh mienh mv zieqc hnangv. Naaiv gorngv sienx Tin-Hungh mienh zieqc lorqc. Douz naaic ninh gorngv maaih m'zing mangc orqc, zieqc jienv wuov bung mingh duqv mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, o, douz naaic mienv nyei douz hnangv, buatc fangx hnangv mienv nor niaa. Yie gorngv douz zieqc hnangv mienv orqc. Mbuo m'zing oix mangc haaix nyungc duqv lorqc, mbuo buatc njang, buatc haaix nyungc m'zing buatc duqv nyei. Douz zieqc janx gorngv naaic douz zieqc benx nziaaux-zunc daaih mingh. Naaic mv maaih haaix nyungc mienv nyei jauv orqc. Mv baac mbuo buatc taux oix mangc haaix nyungc buatc nyei, mv baac mbuo mv buatc taux Tin-Hungh gorngv taux qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo nyei maengc yiem mbuo sienx Tin-Hungh taux nzuonx seix ziangh hoc naaic. Naaiv naaic ninh gorngv kuv mienh buangh zuqc kuonx naanc camv oc. Maaih deix mienh gorngv, dauh mienh aah, meih mv buangh zuqc kuonx naanc, meih naaic gaax, yie gengh zoux kuv mienh nyei fai oc? Sortv meih yangh jauv zuangv oc, fai gorngv meih zuotc sic zuangv oc, meih nitv fatv mienv naaic, mienv hnangv daaih gengh borqc meih? Mietc hnangv daaih gengh borqc meih? Mv baac meih jaa nitv fatv Tin-Hungh nor, mienv jaa oix daaih gengh borqc meih, jaa oix daaih dekc meih. Mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv deix meih naaic, ninh se noic duqv dien Tin-Hungh nyei jauv. Ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mienh noic duqv mbuo nor, cangx mbuo ndau noic duqv mbuo nor, mingh taux kuatv mbuo fu'jueiv fai nyei eix leiz aqv. Naaic hnangv nor nyei, maaih Yesu fai sienx Yesu nyei mienh naaic maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv, maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh goux jienv. Mv daan gorngv maaih Tin-Hungh qaqv, maaih Tin-Hungh fin-mienh goux jienv, goux jienv dongh mbuo zungv mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc, mangc mv buatc nyei ziangh hoc, goux mbuo dongh mienv nyei hungh gengh borqc mbuo nyei ziangh hoc, mienv nyei hungh seix mbuo nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo buatc maaih fin-mienh goux jienv mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc. Yie oix bun mbuo mangc duqv cing nyei naaiv Ging-Sou naaiv oc. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh goux jienv. Mv baac mbuo nyei m'zing naaic mbuo mangc mv buatc. Cuotv liuz mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim nyei m'zing. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, mv bun mbuo haih suei, mv bun mbuo haih namx hnyouv, mv bun mbuo haih ndortv hnyouv. Hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh goux jienv ninh nyei douc waac mienh, E^li^saa nor, mbuo buatc ninh contact hnangv nor. Corc yie mv gorngv taux ninh eix leiz nor, yie gorngv taux naaiv nor mbuo mv bieqc hnyouv oc. Gorngv taux ninh contact nor, mbuo buatc Silie hungh oc. Silie naaiv ih zanc Syria wuov. Silie hungh oc, dorh jienv ninh baeng weih gormx oix mborqv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac liuz ninh mbuo caangh laangh oc, ninh mbuo caangh laangh gorngv, mbuo ih hnoi mbuo hnangv nor mingh mborqv, hnangv nor mingh mborqv ninh mbuo nor. Mv baac Tin-Hungh bun ninh douc waac mienh, E^li^saa oc, hiuv duqv ninh mbuo caangh laangh nyei sic. Liuz ninh mbuo hnangv nor zoux oix hoic I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh bun wuov ninh nyei douc waac mienh hiuv duqv liuz, ninh douc waac mienh mingh donv wuov I^saa^laa^en Mienh hungh, mbuo mv duqv mingh norm, mv duqv mingh norm horngz oc. Mingh norm horngz ninh mbuo dangv jienv daix mbuo. Ninh mbuo zanc mv mingh naaic oc. Liuz Silie hungh qiex jiez haic, ninh gorngv, haaix dauh yiem mbuo nyei baeng guanh nor caux jienv mbuo caangh laangh liuz, mbuo hnangv nor mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh, haaix dauh mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh? Ninh mbuo qiex jiez gorx, ninh oix lorz haaix dauh yiem naaic dongh hnangv nor mingh bingx jienv yiem ninh mbuo ganh baeng mienh mingh hnangv nor mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, ninh daix dauh aqv. Mv baac liuz ninh baeng mienh gorngv mbuox ninh, mv zeiz lorqc, mbuo mv maaih haaix dauh baeng mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuo hnangv nor zoux. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maaih dauh mienh ninh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh heuc ninh E^li^saa oc. Mbuo caangh laangh haaix nyungc bingx jienv caangh laangh mv baac Tin-Hungh gorngv nzengc mbuox ninh, ninh donv wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Zoux dauh hungh qiex jiez gorngv hnangv nor nor, mbuo mv mingh mborqv ninh mbuo deic-bung ndaangc, mbuo mingh daix dauh lov ndaangc. Mbuo mingh zorqv ninh daix ndaangc oc. Wuov nzunc ninh dorh jienv yietc baeng nor mingh taux ninh mbuo yangh, ninh mbuo baeng zinh ndaangc yangh zaux hnangv, mingh taux weih gormx nzengc norm mbong, weih gormx nzengc ninh mbuo mingh. Ninh mbuo zaah cuotv liuz mengh gorngv dongh wuov dauh douc waac mienh E^li^saa nor, liuz wuov dauh hungh oc dorh jienv ninh baeng mingh weih gormx nzengc wuov mingh. Liuz wuov nzunc hnoi aqv, E^li^saa oc, ninh nyei caux ninh zoux gong nyei mienh oc, ninh nyei wuov dauh bou daaih oc, ninh gamh nziex gorngv fungc aqv, weic zuqc ninh mangc wuov jiex mbong buatc ninh mbuo baeng win-wangv weih gormx nzengc, mbuo daic lorqc nzunc aac. Naaiv ninh mv zeiz weih mbuo nyei baeng, weih mbuo i dauh naaiv daic ziangx oc. Liuz yiem wuov da'nyeic Hungh Douh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc yie doqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Liuz ninh gorngv ninh nyei bou gorngv mbuo daic aqv nzunc aac, weic zuqc mv deix win-wangv weih jienv mbuo, hiuv duqv gorngv mbuo mbuox I^saa^laa^en Mienh mbuo biaux cuotv aqv. E^li^saa dau, maiv dungx gamh nziex. Caux mbuo yiem naaiv deix gauh camv caux ninh mbuo yiem wuov deix. E^li^saa ziouc daux gaux gorngv, O Ziouv aac, tov meih bun wuov dauh mienh nyei m'zing haih mangc duqv buatc ninh nyei bou wuov. Ninh bou gorngv mbuo daic aqv, weic zuqc win-wangv weih gormx nzengc mbuo. E^li^saa gorngv mbuox ninh, mv zuqc gamh nziex lorqc, tengx mbuo wuov deix naaiv gauh camv jiex tengx daaih hoic mbuo wuov deix. Ninh gorngv, ninh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih koi nqoi ninh m'zing bun ninh haih mangc duqv buatc. Ziouv ziouc bun wuov dauh bou nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Ninh mangc ziouc buatc maaih douz nyei maaz-cie caux maaz yiem wuov mbong weih gormx E^li^saa. Naaiv naaic mbuo buatc naaiv context hnangv nor, win-wangv daaih weih gormx wuov mbong nzengc daaih oix daix ninh mbuo mv deix i dauh, weic zuqc ninh zoux douc waac mienh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv mv deix win-wangv hnangv nor hoic mbuo. Liuz mv deix win-wangv ninh mbuo zaah daaih gorngv dongh mbuo mv deix i dauh mingh mbuox ninh mbuo, yie mbuo caangh laangh haaix nyungc mv baac meih dorh mingh mbuox nzengc weic zuqc Tin-Hungh mbuox meih oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo daaih weih gormx nzengc, ninh mbuo nzauh ninh mbuo daic aqv. Ninh bou oc nzauh jienv daic aqv. Mv baac E^li^saa gorngv, Ziouv aac, koi nqoi ninh nyei m'zing daaih bun ninh mangc, mangc wuov jiex mbong oc, buatc fin-mienh oc maaih jienv maaz-cie buangv nzengc weih gormx nzengc. Yie gorngv nyei mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor goux jienv mbuo. Mbuo mangc mv buatc weic zuqc mbuo mv maaih sienx fim nyei m'zing. Mbuo mv maaih sienx fim oc. Maaih deix naaic mbuo gorngv, O, yie haih gorngv niouv jienv cie mingh, janx jienv nziangc yie mingh loh, yie gengh goiv duqv hingh mingh. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo gengh maaih buonv zeic ndongc naaic haih oc, fai gorngv mbuo ndongc naaic haih. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv fin-mienh zungv ndongc haaix goux jienv mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mbuoqc horngh nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mienv ndongc haaix doix-dekc mbuo, mbuo jangx jienv haac. Ndaa^ni^en daux gaux ziex hnoi nyei oc. Maaih ziex hnoi nyei mv baac fin-mienh mv dau oc. Zuov taux nqa'haav hingv fin-mienh taux daaih gorngv, meih daux gaux ziangh hoc meih daux gaux hnangv yie mbuo haiz mi'aqv. Meih daux gaux hnangv Tin-Hungh haiz mi'aqv. Mv baac yie mbuo ndaamv-lungh, yie mbuo maaih longx nyei caux orqv nyei mborqv jienv jaax, yie mbuo mv haih. Zuov taux ganh dauh fin-mienh daaih tengx yie mbuo, yie mbuo se daaih dau meih daux gaux waac. Bide gorngv taux sienx Yesu nyei mienh duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo zuov taux njoux en hnoi cuotv daaih. Maaih leiz gorngv zuov taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Tin-Hungh beu jienv mbuo zuov taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, fai Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc aeqv, ninh beu jienv taux mbuo njoux en naaic mbuo buatc hnangv naaic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zanc-zanc oc duqv njoux yiem zuiz oc. Mbuo buatc taux naaiv E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux mv zeiz weic mbuo ganh. E^fe^so Sou 2 zaang 8 ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo hnoi-hnoi naaic njoux en naaic buo kang oc. Njoux en naaic, meih sienx Yesu norm ziangh hoc meih duqv njoux mi'aqv, njoux en oc. Mv baac njoux liuz oc, duqv njoux liuz, hnoi-hnoi mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo hnoi-hnoi duqv njoux yiem zuiz nyei qaqv, yiem Yesu, zoux, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc. Lomaa Sou 5 zaang 10 gorngv, mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Mbuo duqv njoux dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc. Sienx liuz Yesu oc, mbuo mingh wuov douc mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc ninh njoux mbuo, weic zuqc hnyouv njoux mbuo yiem zuiz nyei qaqv, njoux mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev oc. Mbuo buatc taux njoux mbuo yiem ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan hnangv oc, mbuo yaac zuov da'faam kang oc, taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, mbuo duqv njoux ndutv zuiz oc. Mv kang dongh nqa'haav laai jiex nzunc nor, mbuo buatc taux Hipv^lu Sou gorngv ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh. Naaiv nor mbuo buatc taux tengx mienh teix zuiz. Ninh mv zeiz daaih tengx mbuo teix zuiz. Ninh gorngv mv zeiz daaih weic tengx mbuo teix zuiz, mv baac weic njoux mbuo haih ndutv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mv gunv mbuo ndongc haaix oix longc hnyouv zoux oc, Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Bun mbuo haih hingh jiex zuiz oc, bun mbuo mv zuqc baamz zuiz. Mv baac mbuo mv ndutv oc. Mbuo buatc taux yiem mbuo hnyouv oc, mbuo zanc maaih hanc, zanc mbuo maaih hnyouv mbuo zoux. Weic naaic Ging-Sou se gorngv, haaix dauh zoux dorngc zuiz, wuov dauh zuqc nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziouc fioux dauh benx cing-nzengc daaih. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc naaic bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac dongh mbuo Yesu daaih da'nyeic nzunc fai mbuo qiex dangx oc, mbuo ndutv oc, mbuo buatc taux ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hingh jiex zuiz oc. Tin-Hungh nyei qaqv mbuo haih hingh jiex, mbuo mv zuqc zoux zuiz. Mv baac mbuo mv ndutv oc, mbuo buatc taux naaic hnoi-hnoi mbuo duqv seix oc, mbuo buatc hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo duqv seix taux njoux en nyei mueix yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor, mv baac duqv buangh Yesu hnoi naaic, mv maaih haaix nyungc beiv taux aqv. Ging-Sou ninh gorngv hnoi-hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo duqv buangv nyei maengc. Mv baac dongh mbuo buangh Yesu hnoi oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv dongh mbuo gorngv buangv jiex nyei maengc. Naaiv ninh gorngv taux njoux en nyei hnoi, ninh gorngv Tin-Hungh zoux yie nyei ndaauh-kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh tengx. Singx Nzung Sou hnangv gorngv yiem ih zanc naaiv mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kouv naanc. Yie gorngv mbuo nyei maengc naaiv buo kang oc, buangh kouv naanc, buangh baac kouv naanc, mv lauh buangh kouv naanc, buangh mienh hoic, buangh baac mienh hoic, mv lauh buangh mienh hoic, buangh zuqc sic, buangh baac sic, mv lauh buangh zuqc sic. Laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix kangv baac, mbuo maaih Yesu nyei qaqv beu jienv mbuo, maaih Yesu qaqv goux jienv mbuo oc, bun mbuo haih hingh jiex deix naaic. Da'faam nyungc oc, maaih Yesu maaih sin jiex nyei sienx fim. Da'yietv nyungc oc, maaih Yesu maaih lamh hnamv. Da'nyeic nyungc maaih Yesu oc, mbuo buatc taux maaih haaix nyungc oc, maaih Yesu mv daan gorngv mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Mv baac mbuo buatc taux maaih Yesu mbuo yaac maaih sin jiex nyei sienx fim. Sienx jiex nyei sienx fim nor, maaih Yesu nyei mienh maaih sin jiex nyei sienx fim weic zuqc hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic gaengh zuqc sin jiex. Sin jiex sienx fim naaic maaih orn-lorqc nyei sienx fim. Mbuo buatc maaih deix mienh mbuo buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc nyei, mbuo buatc mbuo gauh maaih orn-lorqc oc. Mbuo hnamv zaaic nyei, sin zaangc maiv orn-lorqc lorqc, maaih ging-borqc jauv maiv orn-lorqc lorqc, mv baac mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic liuz bun ninh mbuo gauh maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Bide heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc orn-lorqc. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac mv benx lorqc, oix zuqc orn-lorqc nor ninh gorngv benx hatc nyei waac, janx nyei waac imperative oc, hatc nyei waac nyei. Buatc maaih deix mienh oc, mbuo mangc ninh mbuo hmien oc, zinh ndaangc mienh gorngv naaic mienh heuc zoux mienv oc, hmien mienh mienv nyei nor, mienv. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo mv horpc zuqc gorngv maaih mienv mienv nyei hmien oc. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc nyei hmien. Ninh mbuo se heuc mienv oc, weic zuqc ninh mv maaih orn-lorqc oc, naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc lorz deic nyuoqc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo buatc mienh mangc hmien, mbuo buatc maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, dongh ninh mbuo duqv sin jiex sienx fim. Yie buatc camv nyei oc, maaih deix naaic ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc camv jiex dongh mbuo hnamv zaaic nyei oc. Ninh buatc ninh mbuo gengh maaih zien orn-lorqc. Baamh gen yiem dangh baav hnangv, baamh gen mv zeiz yietc liuz nyei dorngx. Ninh mbuo nyei dorngx naaic, maaih deix mienh taux Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv, yie mbuo norm deic-bung yiem lauh, norm deic-bung yiem lauh, norm deic-bung yiem lauh. Taux Meiv Guoqv deic-bung yiem lauh gorngv mv hiuv duqv biaux mingh haaix norm deic-bung loh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, norm deic-bung naaiv mbuo mv yiem lauh lorqc. Mbuo yiem yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh. Mv lauh mbuo biaux mingh wuov yietc liuz yiem nyei dorngx. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, mbuo yietc liuz nyei dorngx naaic deic nyuoqc oc. Naaic da'yietv norm dorngx hnangv. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux buatc maaih deix mienh hnangv nor, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Weic zuqc orn-lorqc haic. Weic zuqc haaix nyungc orn-lorqc haic oc? Janx nyei waac naaic rejoice nor ninh gorngv, rejoice naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Mv zeiz gorngv mv maaih sic oc, mv baac maaih sic sinx mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, maaih sic mv baac maaih Ziouv aac. Naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex. Yesu sai-gorx caux ninh yiem nzangv oc, wuom-laangc yiem daaih nduov maaih sic aqv, mv baac Yesu corc bueix duqv njormh nyei. Naaiv dongh naaiv orn-lorqc naaic hnangv nor, fangx naaic bun mbuo mangc taux maaih sic mv baac maaih Ziouv. Maaih Ziouv gauh longx jiex. Yiem mbuo nyei maengc zoux Ziouv gunv mbuo gauh longx jiex mbuo maaih sic. Mv baac zorqv mv maaih sic mv baac mv maaih Ziouv naaic nor, gauh fatv kouv jiex mbuo muangx longx oc. Mv maaih sic mv baac mv maaih Ziouv nor, gauh fatv nzauh. Maaih sic nyei maaih Ziouv naaic gauh longx jiex, weic zuqc maaih sic maaih Ziouv naaic ninh beu jienv goux jienv bun mbuo mangc taux, bun mbuo yiem wuov sic gu'nyuoz gauh maaih orn-lorqc. Mbuo buatc sic sinx liuz mbuo nyei sienx fim nor gauh maaih orn-lorqc. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh longx jiex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc jiex nyei ziangh hoc. Kouv naanc jiex ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh bouh jienv mbuo, horpc jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv mv gunv ih zanc zuqc seix zuqc siouc camv nyungc naanc zingh, nzauh camx baav. Mv gunv mbuo zuqc seix zuqc siouc zuqc hoic zuqc nzauh mv baac camx baav hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaiv camx baav naaic gauh yaauc deix oc. Camx baav naaiv baamh gen diev gauh yaauc deix yietc liuz seix yiem deic nyuoqc diev. Camx baav naaiv baamh gen diev baac duqv yietc liuz njien-youh tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Yiem naaiv baamh gen nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc hnangv Laa^saa^latv gauh yaauc jiex oc. Butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen duqv siou duqv dunx, mv baac ndortv deic nyuoqc mv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv i nyungc mbuo ginv taux naaic hnangv nor nyei. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc sinx. Zuqc sinx nyei mienh haih maaih zien orn-lorqc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc sinx oc. Zien jiem zorqv zuqc sinx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv weic bun cing gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh. Zorqv mbuo mv zuqc sinx mbuo nyei sienx fim naaic, maaih gorngv mbuo mv zien oc. Jaa jiem daaih mbuo haaix dauh dorh mingh sinx? Haaix dauh dorh mingh guangc ziangh hoc oc? 10 carat nyei ga'naaiv, 18 carat ga'naaiv naaic, haaix dauh dorh mingh sinx, zuqc sinx oc? Mv zuqc. Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh oc, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun meih mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'cietv zaang da'yietv yiemc. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc sinx ninh mbuo sienx fim. Hnangv Baulo gorngv nor, sinx mbuo sienx fim naaic weic benx cing-nzengc. Naaiv mbuo muangx longx oc. Jiem naaic oc, mbuo dorh mingh sinx weic zuqc mv oix maaih jiem nyei nqaaiv oc. Mbuo maaiz jiem naaic gorngv naaiv haaix zien jiem oc. O, yie mbuo naaiv 99.9.9.9.9, mv gunv mbuo point nine haaix ndaauv baac, yie mv ziangh jiem oc, yie mv maaih jiem baac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei. Mv maaih leiz gorngv naaic 100% zien jiem nzengc. Naaic mbuo sinx naaic zuqc maaih deix jiem nqaaiv naaic gu'nyuoz nyei, aengx zitc deix nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh oix mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Ninh oix zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Oix bun mbuo zien sienx Yesu mienh oix zuqc sinx oc. Jiem nor jaa sinx jaa zitc, mv baac sienx fim naaic jaa sinx jaa wuonv. Jaa sinx oc, mbuo buatc jaa maaih orn-lorqc. Orn-lorqc naaic hnangv yie gorngv mv zeiz gorngv mbuo mv buangh zuqc sic. Orn-lorqc naaic yiem sic mbuo buatc Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Yesu nqaengc jiex zoux gong yiem mbuo maengc naaic, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc oc. Mbuo buatc mbuo maaih wuom-mueic liouc cuotv ziangh hoc naaic, mbuo buatc Yesu sortv nyei ziangh hoc hnangv nor. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo buatc taux oc. Mbuo buatc taux i diuc hnangv lorqc, mbuo buangh kouv naanc naaic, mbuo jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, fai jaa leih go Tin-Hungh. Mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh fai mbuo jaa guaix Tin-Hungh naaic, i diuc mbuo haih ginv oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mbuo mv buangh zuqc sic jangx jienv oc. Buangh zuqc sic mv baac mbuo maaih Yesu zoux Ziouv. Maaih Yesu gengh maaih orn-lorqc, maaih Yesu maaih cing nyungc-nyungc. Sinx mbuo nyei sienx fim naaic, sinx weic mbuo oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh nor, mbuo oix yiem naaiv lauh nyei lorqc. Maaih kouv naanc nyei mienh nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mangc mv duqv mingh tin-dorngh aqv. Mangc mv duqv oix yiem tin-dorngh weic zuqc yiem tin-dorngh oc, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv nyei nor, mv zuqc mienh ging borqc oc, yietc liuz caux Ziouv yiem nyei dorngx oc, yiem Ziouv nza'hmien oc, yietc liuz buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx oc. Haaix dauh mv oix yiem naaiv? Sienx fim se gauh jaaix jiex nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Dongh mbuo maaih nyei oc, hnangv yie gorngv, mienh haih zorqv haih ndortv, jiem sinx zungv haih zitc. Mbuo buatc jaa sinx jaa zitc, mv baac sienx fim naaic jaa sinx jaa camv faaux, jaa sinx jaa wuonv faaux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv gorngv, naaiv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Ninh gorngv, oix zuqc sinx naaic weic zuqc gorngv bun mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo mv buatc maaih haaix nyungc ging borqc yiem mbuo maengc naaic, mbuo zuqc naaic gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Sienx fim gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Mv zeiz ih hnoi oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic gorngv, O, ih hnoi yie sienx Tin-Hungh daaih yie oix maaih baengh orn, maaih orn-lorqc yiem naaiv baamh gen corc. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun mbuo duqv njang-laangc. Nzunc baav naaic mbuo hnamv nangv gorx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo kungx hnamv taux minc zinh hnangv, mbuo mv hnamv taux houx nqaang. Mv hnamv taux houx nqaang nyei jauv, hnamv taux minc zinh hnangv, mv hnamv taux houx nqaang nyei sic. Zorqv mbuo hnamv taux houx nqaang sic nor maaih camv nyei oc. Yienc mbuo zoux nyei yiem minc zinh nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei m'zing oc, mv buatc jiex Yesu. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv baac mbuo hnamv mbuo yaac ei. Yo^han Sou 20 zaang 20 gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih mbuo maiv buatc jiex yie cingx daaih sienx. Mv baac ninh gorngv maiv buatc jiex yie oc, mv baac mbuo buatc jiex yie sienx, mv baac mv buatc jiex yie wuov deix sienx, wuov deix gengh maaih orn-lorqc haic. Yiem wuov Yo^han Sou 20 zaang, Yesu mbuox ninh sai-gorx wuov, Mbuo buatc jienv mbuo sienx hnangv, mv baac mbuo mv buatc wuov deix sienx gauh maaih orn-lorqc. Yiem naaiv Bide Sou ninh gorngv, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz, mbuo mv buatc oc, mv buatc Yesu, mv baac mbuo zipv ninh nyei njoux en. Bide gorngv, ninh gorngv yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux da'juov ninh gorngv, Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh yaac sienx ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Mv buatc jiex Yesu oc, mbuo yaac sienx Yesu. Mbuo sienx ninh nyei waac. Sienx ninh nyei waac mbuo gengh maaih orn-lorqc weic zuqc meih mbuo oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic bun mbuo nyei, naaiv se weic bun mbuo nyei sienx fim. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, dongh za'gengh maaih jaax-zinh jiex lingh wuonh aqv. Mbuo sienx Yesu mbuo lingh wuonh duqv njoux oc. Lingh wuonh naaic jaaix jiex. Mv baac lingh wuonh naaic mienh waac zien-zien eix leiz zungv hiuv oc, mv baac yie hiuv duqv naaiv yietc nyungc oc. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo oc, liuz bun mbuo benx maaih maengc ziangh daaih. Mbuo nyei sin, mbuo nyei qiex yietv dangx nor oc, mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo lingh wuonh yaac nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Hnangv nor nor gauh fatv deix nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic mbuo nyei qiex. Mbuo nyei qiex dongh mbuo tauv nyei, Tin-Hungh bun nyei oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv nyei baengc nor, mbuo gengh mbuoqc horngh gorx mbuo tauv qiex naaic. Mbuo tauv naaic, tauv cuotv naaic, tauv haih doqc mbuo nyei sin cuotv. Tauv bieqc Tin-Hungh bun nyei qiex naaic daaih zorc mbuo nyei sin, zorc mbuo nyei nqorngv-famv ziex nyungc nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic bieqc gu'nyuoz naaic, ninh zoux nyei gong naaic, ninh nziaamv naaic bieqc zoux ninh nyei hnyouv cui nyei nziaamv naaic, ninh hnyouv koi daaih nyei nziaamv bieqc naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc. Meih mbokv yietc nzunc naaic, nziaamv ndiu mingh yietc nzunc naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx, gengh mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic gengh mv hnamv zaaic aqv. Mbuo buatc taux ndongc naaiv mbuoqc horngh nyei sic, mbuo gorngv taux gorngv, naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih nyungc-nyungc jaaix jiex oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Ih zanc naaiv se gorngv mbuo maaih qiex nyei baengc nor, yietc diepv qiex naaic mbuo dorh nyaanh ndongc haaix jaaix maaiz duqv nzuonx. Mv maaih gunv ndongc haaix butv zoih mienh baac, lungh ndiev butv zoih jiex dauh baac ninh gox jienv ninh mv lapv daic oc. Ninh qiex naaic nqa'haav laai tauv diepv qiex naaic, ninh longc nyaanh ndongc haaix maaiz baac mv haih oc. Ninh haih longc dienx daaih tengx ninh tauv deix nyei. Mv baac mv diepv qiex naaiv lingh wuonh Tin-Hungh bun naaiv jaaix jiex bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo maaih naaic gengh maaih nyungc-nyungc. Jangx jienv yie gorngv jiez gorn wuov guaax douz wuov, mbuo nyei biauv douz zieqc, liemh maaih mienh daaih njoux mbuo norm waac-faaux mbuo jangx duqv naaic nyei. Se gorngv oc, ninh mbuo njoux meih mbuo cuotv douz daaih, mbuo mv zuqc daic. Mv daaih gorngv mbuo mv zuqc daic, aengx bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, aengx bun mbuo caux ninh juangc biauv yiem, aengx goux mbuo dorh mbuo. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor gorngv, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Yesu oc, ninh njoux, ninh mv njoux mbuo cuotv oc. Se gorngv mv njoux mbuo cuotv nor, ninh mbuo bun naaic daaih maiv lamh longc mi'aqv. Yesu ninh njoux mbuo cuotv yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Ninh horpc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei mienh. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv. Liuz mv daan hnangv, oix mingh liuc leiz tin-dorngh, mbenc ziangx dorngx oix bun mbuo yietc liuz caux ninh yiem wuov. Hnangv nor nor, mbuo naaic hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc bun mbuo fai? Maaih Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv, maaih ninh nyei qaqv goux jienv mbuo fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, laengz zingh ninh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux oc, naaiv naaic, se gorngv oc, mv guaax douz Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih naaiv oc. Mbuo buatc oc, mv dauh mienh ninh daic weic zuqc ninh njoux mbuo oc, ninh oix njoux mbuo, mbuo nyei fingx mienh. Ninh daic ninh mbuo zoux duqv ndongc haaix hlo oc, bun mbuo nyei mungv mienh buatc nzengc gorngv mv dauh mienh ninh hnangv naaiv njoux mbuo ninh zuqc daic. Yesu oc, ninh njoux mbuo cuotv dongh mv guaax douz, dongh yietc liuz mv daic nyei douz, deic nyuoqc nyei douz. Mbuo horpc zuqc mbuox mienh hiuv duqv taux nzengc Yesu zoux nyei gong, mv zeiz mv dauh janx zoux hnangv. Mv dauh janx zoux nyei gong jienv nyei, weic zuqc ninh niouv jienv cie mingh mbuox mienh biaux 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 oc, ninh zuqc daic. Mv baac Yesu oc, ninh douz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo. Mbuo hiuv duqv Yesu hnangv nor zoux weic mbuo, ninh hnangv nor njoux mbuo biaux cuotv domh douz daaih yietc liuz mv daic nyei douz. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mv sienx kaux ninh nyei mienh oix zuqc mingh ndortv mv norm douz, oix zuqc mv guaax douz buov ninh mbuo yietc liuz yietc seix. Mbuo maaih hnyouv mingh mbuox ninh mbuo nyei fai? Maaih hnyouv cau fiem taux ninh mbuo nyei fai oc? Naaiv gengh jienv nyei. Haaix zanc mbuo haiz taux mv sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix oc, mbuo hnyouv haiz ganh nyungc nyei fai? Mbuo horpc zuqc ganh nyungc nyei. Mbuo hnyouv haiz haaix jaax yietc nyungc haiz mun nyei, weic zuqc mv maaih Yesu gengh mv maaih yietc liuz nyei maengc. Mv maaih Yesu qiex dangx gengh ndortv deic nyuoqc. Mbuo maaih qangx mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo nyei fai? Mbuo lorz qangx mbuo mbuox ninh mbuo fai oc? Dongh mbuo hiuv nyei mienh, dongh ninh nzuonx seix mienh, mbuo maaih buonc ndaam-dorng nyei fai? Mbuo hnamv daaih, mbuo hiuv duqv zuqc nyei mbuo mv zoux oc. Horpc zuqc mbuox nyei mbuo mv mbuox oc. Gamh nziex mv mbuox fai? Mv oix mbuox fai? Mv gunv weic haaix nyungc baac weic naaiv oc, sorng mbuo gengh hiuv duqv taux mv guaax douz, mbuo gengh oix zuqc mbuox taux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh weic zuqc ninh zingh nyeic bun taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, ninh goux jienv mbuo oc. Yie hnamv daaih ninh goux jienv mbuo, hnoi-hnoi goux jienv mbuo, gunv jienv mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic hnangv nor, bun mbuo gauh haih, ninh sinx mbuo oc. Mv daan hnangv, ninh sinx mbuo seix mbuo naaic, bun mbuo haih gauh cing-nzengc, gauh zuangv Yesu. Yie haih gorngv zaqc mbuox mbuo, 2 hnyangx jiex daaih nor, nyei zaux mun nyei sic maaih ziex nyungc nyei oc, bun yie gauh buatc Yesu gauh nqaengc deix, bun yie gauh maaih hnyouv oix ngorc taux Tin-Hungh, maaih hnyouv gauh oix lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv gauh mv hanc. Zinh ndaangc naaic faix-fiuv sic duqv jienv nyei oc. Ih zanc naaiv faix-fiuv sic naaic mv haih jienv nyei oc. Zinh ndaangc faix-fiuv sic zungv haih kuonx hnyouv nyei oc. Ih zanc faix-fiuv sic naaic mv haih kuonx hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo zuqc zoux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix nyei. Se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi naaic, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix naaic meih gengh zoux wuov nyungc. Yie sienx gorngv yietc nyungc naaic mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, ziangh zoux cing-nzengc nyei maengc, ziangh dongh mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziangh bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh dongh ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo nyei maengc. Maaih lamh hnamv nyei njoux en, maaih qaqv nyei njoux en, mbuo maaih sienx fim nyei njoux en, mbuo buatc Tin-Hungh laauc yaangh nyei njoux en bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv. Maaih Yesu mbuo gengh maaih nyungc-nyungc, maaih nyungc-nyungc, maaih yietc liuz nyei maengc, maaih buangv nyei maengc. Maaih Yesu naaic gaux bun mbuo fai orqc? Yie naaic taux naaiv orqc, wuov hnoi douz ziec jienv daaih taux fatv deix waac, maaih deix mienh, o, gamh nziex gauh biaux, gamh nziex gauh biaux nor. Yie naaic gaax yie ganh aqv, cuotv douz gengh taux naaiv nor, mv deix naaiv gengh haiz jienv bun yie orqc. Duqv jienv nyei hmuangv doic biaux nor mv jienv lorqc. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, yietc dauh nyeic norm jorngx duqv mi'aqv, mv duqv an ninh ga'naaiv cie daaih cie zaeqv jienv cie jienv, mv haih biaux nor mv duqv dorh nyungc. Mv heuc ninh mbuo dorh haaix nyungc oc, yietc dauh norm jorngx duqv mi'aqv. Meih tor jienv ga'naaiv biaux daaih taux nor cie nzengc mi'aqv nor, zuqc cuotv deix yangh jauv nor meih cie guangc jienv hnangv, yietc norm jorngx duqv mi'aqv. Yie naaic gaax mbuo, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Weic zuqc maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc oc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Maaih Yesu naaic mv daan gorngv mbuo maaih lamh hnamv, maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo, maaih sinx nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi zuqc sinx jienv nyei, nyei maengc mv baac hnoi-hnoi zuqc Tin-Hungh sinx jienv. Haaix zanc oc, yietv dauh maaih, haaix ndau maaih, yietv ndau maaih haaix nyungc nongx deix nor, hnamv daaih diuh nyungc daaih mv horpc Tin-Hungh nyei jauv aqv. Hnamv daaih gorngv, o, yie zuqc zoux naaiv zuqc zoux wuov fai? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun qaqv yie, bun za'eix yie haih ziangh duqv ndongc naaiv lauh yie zoux naaic. Ninh dorh yie njiec daaih zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc zuqc sinx. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex nyungc zuqc sinx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac sinx naaic yie sienx gorngv bun mbuo gauh cing-nzengc, gauh zuangv Tin-Hungh. Zorngv mbuo mv maaih sinx nyei jauv mbuo naaic gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai? Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh aah, oix zuqc maaih sinx nyei, weic zuqc zien jiem zungv zuqc sinx, mbuo maengc zuqc sinx nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Mv baac nzunc baav yie mbuo zungv mv zieqv duqv naaic. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu, Zaangc Diex, yie mbuo maaih Ziouv nyei qaqv beu jienv yie mbuo, maaih Ziouv nyei fin-mienh zanc-zanc goux jienv yie mbuo. Yie mbuo nyei maengc naaic, mv cuotv liuz Ziouv hiuv duqv nzengc, yie mbuo hnangv nor cuotv seix, hnangv norm nzuonx seix, cuotv liuz naaic mbu'ndongx naaic, cuotv liuz Ziouv gorngv taux yie mbuo nzuonx aqv, nzuonx Ziouv nyei biauv aqv, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, yie mbuo corc maaih maengc ziangh. Naaiv gengh mbuoqc horngh Ziouv nyei fuqv, mbuoqc horngh Ziouv nyei qaqv beu jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv seix zaangc naaiv yie mbuo zanc-zanc zuqc sinx yie mbuo sienx fim. Zaangc Diex, zien jiem zungv zuqc sinx nor, yie mbuo sienx fim gauh faix zuqc sinx. Sinx naaic weic bun yie mbuo, bun cing gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, zien-zien sienx Ziouv mienh, sinx yie mbuo sienx fim bun yie mbuo gauh cing-nzengc. Zaangc Diex, nzunc baav Ziouv longc sic sinx, Ziouv longc ziex nyungc buangh nyei sic sinx yiem naaiv baamh gen. Mv gunv haaix nyungc baac, Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc Ziouv, Ziouv oix longx nyei sic bun yie mbuo hnangv. Weic naaiv Ziouv daaih sinx yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv mv seix yie mbuo, bun yie mbuo haih ndortv haaix nyungc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, yie mbuo zuqc seix, Ziouv mv zeiz weic Ziouv zoux nyei gong. Camv nyei yie mbuo ganh hnyouv hanc zoux daaih yie mbuo se zuqc seix. Mv baac zuqc sinx nyei se Ziouv zoux yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv sinx yie mbuo, Zaangc Diex. Zaangc Diex, Ziouv bun yie mbuo maaih mun, weic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sin daic jienv njiec. Ziouv bun yie mbuo maaih mun weic zuqc bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc haih bangc kaux Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv bun yie mbuo maaih mun weic zuqc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyungc-nyungc naaiv baamh gen naaiv mv maaih zien jaax-zinh. Zaangc Diex, Ziouv bun yie mbuo nyei maengc naaic gengh maaih jaax-zinh haic. Ziouv bun yie maaih mv diemv qiex tauv naaic gengh maaih jaax-zinh haic. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh ninh mbuo aqc duqv tauv qiex nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv naaic. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh ninh mbuo mv maaih nyungc baengc ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh ninh mbuo haih yangh jauv nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zaux nyei jaax-zinh, ninh mbuo buoz jaax-zinh, ninh mbuo m'zing nyei jaax-zinh, ninh mbuo hnyouv jaax-zinh, ninh mbuo sin zaangc jaax-zinh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv bun yie mbuo maaih lingh wuonh. Saeng-kuv Ziouv mv zeiz hnangv nor, Zaangc Diex. Saeng-kuv nyungc-nyungc Ziouv gorngv cuotv daaih, mv baac taux baamh mienh Ziouv longc buoz nanv nie daaih, bun Ziouv qiex bieqc yie mbuo daaih, bun yie mbuo maaih lingh wuonh. Zaangc Diex, yie mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, yie mbuo lingh wuonh haih duqv nzuonx taux Ziouv yiem, fai haih yietc liuz leih Ziouv, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo ziangh seix ziouc, Ziouv bun yie mbuo ginv nyei, bun yie mbuo haih ginv Ziouv, Zaangc Diex, ginv sienx Ziouv oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo naaiv jiu-baang mienh jangx jienv ninh mbuo maaih Yesu ninh mbuo maaih nyungc-nyungc. Bun ninh mbuo maaih Yesu, bun ninh mbuo gaux, bun ninh mbuo mauv Yesu, bun ninh mbuo buangv hnyouv yiem Yesu, weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu naaic maaih jaaix jiex bun ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu, ninh mbuo duqv yietc liuz mv zuqc zitc, yietc liuz mv haih mitc, yietc liuz mienh mv haih caangv duqv nyei, lingh wuonh duqv njoux nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo jangx jienv naaic, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ziex dauh ngorc Ziouv, lorz Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Mbuo juangc jienv mbuo baaux guon nyei nzung gorngv taux gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc se ih ndorm dongh mbuo haiz nyei orqc. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maaih baengh orn nyei maengc. Maaih Yesu maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh baamh dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, daaih sienx Yesu maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu maaih zuqc Ziouv dingc zuiz. Maaih Yesu maaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daaih bun mbuo duqv ziangh. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maaih duqv siang-ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maaih maaih zien baengh orn. Maaih sienx Ziouv maaih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh baamh dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, daaih sienx Yesu maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih sienx Ziouv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih sienx Ziouv gengh zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic maaih sienx Yesu, cingx maaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Weic mbuo longc hnyouv sienx, mbuo longc zuiz nyiemc Yesu zoux Ziouv. Weic mbuo sienx Yesu, cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.